Teleoperateri kao jedan žure do cilja. Nos drve golica, miris roštilja. U potoku hladi se par gajbi piva. Iz flaša se nateže rakija šljiva. Radničke parole danas nema ko da nosa i neće se pjevat Bandera Rosa. Niko ne priziva suzavac Pendrek. Zašto politikom pariti dernek tequila sunrise. Mjesto molotova, ukolo se hvata i kordon grotova. Diglo se čitava bivša juga. Nećemo nikome biti sluga. Neustrašivo derneći drugu struga. Hrabro se mezi i složno se cuga. Naspi nam po rakiju. Dobar dan. Dobar dan, kako ste? Evo, dobro, vi? A ima žena u gradu? Na slavi 1. maj. Ovdje se rastajemo zbogom goodbye. Mi idemo u stečaj. Sretan prvi. Vidi ga, ovo je prvi za naroštilj. Nije olimpijada, danas nije ni gej parada. Garant nije čiburijada, danas je praznik dan rada. Danas nije olimpijada, danas nije ni gej parada. Garant nije čiburijada, danas je praznik dan rada. There's not a problem there. Radnička pjesma, kromko se ori. Pjesma što slavi neradni dan. Suncobrane za potok žubori. Zašto da kvarimo savršen plan? Nikog ne zanima ni klasna borba. Krčka u kazanu, begova čorba. Kakva revolucija i pariška komuna. To će da izađe na televizor. Hoće da izađe na televizor? A vidi kako te? Evo, dobro, vidi. Izvini, će da izađe na televizor. Ćeš. Kad? Majke mi. Majke mi. Ima ženci? Samo levati idu u stečaj. Biro je početak, a penzija kraj. Radnička klasa odlazi u raj. Naspi nam po rakiju i nazdravi za kraj. Tehnološki višak danas slavi 1. maj. Ovdje se rastajemo zbog... Vidi kubašina, bok se. Prestane uzima, žar će biti. Kako se ono zove? Pablo Escobar. Pablo Escobar. Ima ovako. Gej parada, garant nije čiburijada. Danas je praznik dan rada. Danas nije olimpijada. Danas nije ni gej parada. Garant nije čiburijada. Danas je praznik dan rada. Danas nije olimpijada. Danas nije ni gej parada. Garant nije čiburijada. Danas je praznik dan rada. Danas nije olimpijada. Danas nije ni gej parada. Garant nije čiburijada. Danas je praznik dan rada. Da, baš zoom ne mora biti. Još iz daljega od vrha brda. Evo ga, gospodin Borat. Evo Mario, pokaži se, zaudeš da ti bude sin zadovoljan kad te vidi za 10-15 godina. Da ti kažem. Tako ti čača izgleda. Ti pokušaj bolje. Imaš te gene. Ti pokušaj malo bolje. You are follow.